Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 12 mac 2020, añí Nur Kawwal. Ónorare Rohingya Mukor TV RMCN ottí zeddúr fari kucíc gorí. Hoibólla, goríbolla no. Hoóadde gorá bec kom. Kiyé gorí fare, kiyé hoi fare. Zeddúr fari kucíc gorí. Koumor problem baáre ki asé, oinno koume ki hoór. Añár decór mazé sorkar party, birodí party, military party ki hoór, hotá híin. Tóile endilla woktór mazé ekkán zoruri hotá, ziyánor mazé de asé beci. Guñça Arkanot, duniyai bekkúattú bara Arkanor mazé fuainde de asé, nuksan háiye de UNICEF olaye boyan tuli diye. Rohingya fuaindor future hoçé? Rohingya fuaindor ki hoçé? Guñça Bormat fuaindor honó security nai de yián UNICEF or fuaindor list or torfóttu zettór nelai diye. List o hotó diye de só. Giyé de bosór ibát zargói de ibát eriya. 15 zon fuain bum fuçiyóre moijjé. 15 zon fuain bum fuçi moijjé, héçe yó Arkanor mazé 13 zon. Tará en hoóra. Guñça Arkan, Bormar mazé duk faiyé de 59 zon. Arkanor mazé 34 zon. Deñra óiye de fuain. Tóile Rohingyar no. Rohingyar no. Rohingya 100 bákor mazé fañs bák Rohingyar hóbor ane de. Bakigín hóbor no ane, bekkíne zane. Hóbor doiya yó nai, tuli dóroiya yó nai, yíanoré hóboror dol gorí hoóiya yó nai. Hóbor doiya yó nai, hóbor yíanoré tuli dóroiya yó nai, hóboror dol gorí hoóiya yó nai. Yíanoré action loiya yó nai. Duniyair mazé honókiye nizor lái nize báfe de, ar zonor lái mukammol 100% no báfe. Cótkara 20%, 15%, ar uggúa koumolla, uggúa koume nizor koumolla, ar uggúa koume ar uggúa koumolla báfe de na. Nizor guállai 85%, oinno koumolla 15% bála hó. Héndilla báfe. Tóile kissú kissú decór mazé nizor koumolla 100%, oinno koumolla cótor baár kúle túra bohút zodi fare yó goilló, noóile nai. Oinno koumor honó kissú nai. Añárar Arkanor mazé só, Mok koume ar Borma koume. Mok koumoré support goré Borma koume. Mok bagiré support goré Borma bagi. Rohingyare kiyé support no goré? Arkanot ar Bormat. Rohingyaye yó support goré de endilla ham no goré. Rohingyaye kiyé support no goré, Rohingyaye yó support goré de endilla, honíkiye support goré de endilla ham no goré. Demak ó híba nai. Maincé ki goré, híanoré hoóinna ye, híanoré hoóde, maincé ki goré, hían hoóde, hoóinna ye hoóde, maincé goré de yían, ar de asé fúnoinna ye yó yían fúne de, ar zará goróinna asé, ítara yó maincé ki goré, híanor uzu saá de, nize no goré. Hétolla oinno koume añárallá 15% báfe de. Mani Borma koume, Mok koume añárallá ho percent? 15% báfe de. 85% tarálla hók, 15% añárallá hók. 15% or mazé añára MBC fai. Báfe de yían. 15% ot añára MBC fai, ítara báfe de yían. Tóile añára yiáno nogoillé, ziyán niki añáráttu ham óde yiáno nogoillé, añára duniyairé yó dahái nofaillé, añára nizeyó gorí nofaillé, cis yiánoré báfi saá foredde ki solution hoikká, murubbi ókkolé. Zará gorí fare tará añára support no gorí de etolla, tará yó gorí no fare. Accá, so UNICEF e ziyán report nelaiyé, Musolmanor fuaindor report no. Musolmanor fuaindor report óito buli añára yó Arkan no de etolla, Bangladecor kemor mazé 70 lak 80 házar mori zargói de híinolla kucíc, kucíc goittó hámaka. Héçiyalla kessú ham óito. Duniyaye bát dibolla saá de, ham dibolla no saá. Boiçá hoó añára tuáñrare bát di. Guñça duniyaye bát dibolla saá de, ham dibolla no saá, boiçá hoó tuáñra añárare, añára tuáñrare hána di. Kanun tuáñrar átot no loiyó, ín añárar átot. Ki gorír no gorír, yían añára ana goríyum de, tuáñra no goijjó. Tuáñra goríbar surot nái. Ziyán gorá foré no foré, yían añára goríyum de. Tuáñra no goijjó. Ekkán Rohingyar átor mazé honó mamela no raké. Bekkín tarár átot gorí raikké. Hétolla añára kessú gorí no fariyum, añára kessú óibaró nái, añára kessú goríbaró nái. Goróinna yó maincór acá goré, hoóinna yó maincór acá goré, fúnoinna yó maincór acá goré. Rohingya koume, guñça koum thíyaye, ín hodún media niki ítara ínoré fac no goré. Koumor gínoré fac no goré. Hóbor óile Ingilic hotát hoó foribó. Rohingya koumor hóbor hoilé Ingilic hotát hoó foribó. Ingilic hotát hoilé ínoré hóboror dol buzá za de, héçe Rohingya koum no ówa foribó. Rohingya koum no ówa foribó. Tóile añárattú nizottú nizor uore biccác nái. Nizottú nizor uore biccác nái. Ham ekkán goillé hóbor oinno koumoré dibo. Tó oinno koume mot hotá beggúnor mule, cót hotá ar ek hotá, zodi se bekkúne miliyóre hotá óilde ki, oinno koume añárálla ham goríbo né? Ítara de yían loi faida uthaibo de. Honó ekkán ham goijjó, decór babote kessú ekkán ham goijjó, hóbor gán oinno koumoré diyó. Añár koume zeéngorí hoibó hotá yían oinno koume, añár uzu 85% thaniyóre no hoibó. Hóbor gán loi zai, hotá gán loi zai oinno koumoré diyó, iín hodún media niki hoó de, iín loi hotá hoibar, eén hoiyó. Añára kamiyabor doroza din bodin añáráttu añçoóñr ói zargói de. Ettór añçoóñr ói giyói, zettór duniyai hettór mosala ói giyói añárar. Zettór duniyai hettór mosala ói giyói. Zedún insán, fottí insánor matái matái añárar mosala ói giyói. Zolti boni aibar surot totally nái. Ammár akéri hotá óilde ze ziyót asó, settle óiyoré táko. Honó dilla setting óiyoré táko. Diyan rizik hamaiyóre háibaré de héddurot táko. Raitta zaiyum boi, beinna zaiyum boi, duijja zaiyum boi gorí gorí óre Hozorot Musa alaihissalam, Nuh alaihissalamor zobanat dóil. Musa alaihissalame fosímor bera no de. Maincé bándar ókkole hoó de eri. Hoó de, aijja morim né háilla morim hoi hoi óre. Toi 1300 bosór hoiyar loi giyói. 500 bosór hoiyar loi giyói agor agor maincé. Kiyá raitta morim né beinna morim hoi hoi óre uwa. Toi yían aijja zaiyum né háilla zaiyum decót en hoi hoi óre, tuáñra honó ekkán setting no gorí óre no táikko. Ze zeddúrot asó, ziyán goríba ekká mozbut gorí goró. Ziyánor mazé tuñí kessú 2 bosór, 1 bosór, 1.5 bosór, 5 bosór, ziín ekkán táibar zaga, ar giyé óibo yían tái faro fán. Aijja zobar mazé zai faribá de yíano biccác nái, háilla zai faribá de yíano biccác nái, aiyé bosóro, aiyé de bosóro, foror bosóro zai faribá de yíanor honó biccác nái. Zar zar fuzi ain dóre tete ki goró? Añáttu bíça accíl eddúr, zaga accíl eddúr, kiyá decór mazé fuain cóñço accíl, eçé fuain dhoóñr, e zaga eddúr, bíça eddúr, itará bíça bade añár bíça, añár bíça ettór, itará bíça ettór. Dahái do. Sistem bano. Kiccú faida óibo. Noóile honó raha nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.